Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq pyeuf-eu yawqghaq navluf, tsawrjeuq maqtser pav ni Aqkaqyaq laer ghae-euq nar, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr jawr-eu yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv duidui-awr, laqkhaq caer dawq, nuisar of-eu dawq bifkeuv-eu ma. Gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr, arpoeq khav-eu dawq, yazir yadaef-eu dawq, arpoeq khav-eu saer nyoer navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq dawq bifkeuv-eu ma. Miqyaer dawq heu narhaq geuf-awr ya-euq tsawrhaq, arpoeq khav duidui-eu saer lavya-euq tsawrhaq lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur khawr-eu shuir saer-aq, Miqyaer-euq dawq lof-aer maqpoeq-a. Aqjox-aer maqpoeq ta laer aer nar, shuir saer nae nawq-euq zir yeumanr nya mae laq? Nawq-euq saflar zir yawshuif yadaef ni yeur nya mae laq? Maqyeur nya-a. Nawq-euq zir yawshuif yadaef ni yeur nya-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq nae taef-aer yeur nya-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo nae iqbax-anr arpoeq bif-awr, nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr maqbi ir ni yeurkhof ghaq mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Nawq-euq gharduq nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni yaya-eu tiqnan jav mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr khageuf-awq. Aqyawf nawq-anr dawqluf mae. Nawq-euq nuima-anr jawr urlar-awr, zir yawshuif bifnaeq-eu laer, nawr Yeqsur-anr bi khageuf-eu laer, nawq-anr aryamq bif luf mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr janlar-awq. Iqnan yagaq-euq guiqlanq dawq-aq, arpyar daqtaq-eu lof-aer yawdaef daef-awq laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu arpyar aqjox-aer ghae ta. Nyiq jeq tiqjeq, yawdaef daef-eu gharduq narhaq-eu dawq ngaq dawq jav mae. Smr jeq tiqjeq, heudeuq-anr siqnya-awr mr-awq. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima hawr-eu nuikhanr ghawqmya jeq jav-awr, ghawqmya jeq-anr khawf Sanqpaq Miqyaer nae daqtaq-euq arpyar-anr uqduq duq ler-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Daqbir-aq, aqyawf yawdaef daef-eu tiqyir Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrmr-aer yawdaef daef-awr yirjir-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpyar daqtaq-eu lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq aqdir maqdaef-a siq. Narhaq sher. Ngar aqsurghaq le. Ngar aqjeq mr-eu tsaq nga. Ngar aqgar jawr-eu tsaq nga. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Garkawv heudeuq nawmaf siqnya-awr, siqnya-eu lof-aer mr nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq dawq khoer smr dawq noeqtaq ma laq? Yawbae dawq, ngar aqsurghaq le. Nyiq dawq tiqdawq, ngar aqjeq mr-eu tsaq nga. Smr dawq tiqdawq, ngar aqgar jawr-eu tsaq nga. Dawq heu smr dawq Miqyaer aqdui-anr arpyar daqtaq-awr baenaeq laf-euq heu ngaq jeq nae aerkhof nya taef-a. Tiq, yawbae jeq-aq, Miqyaer nae nawq-euq gharduq laeqhmq taq-euq arpyar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq daefzir yawdaef aqjox-aer yadaef la laer toeqmaeq naeqlaf-euq toeqcae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nawq-euq zir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laeqhmq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, nawr aqgar aqjeq yamr-eu nga laer maeqnaeq laf-euq tiqjeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, nawq-euq saevdzeuf daefdov le-euq garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 33 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq-awr, aqyawf nae sharnoeq taq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir zif mae. Sanqpaq Miqyaer-anr tsaqgeuf-awr, Miqyaer sarkur ler-euq tsawrjeuq, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-awr, yawf-euq zaq bigeuf-eu tsawrjeuq arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Sanqpaq Miqyaer khawka lef-awr, tsawrhaqzaq-anr mawrjir luf mae. Mqtav dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae mirtsaqzaq-anr khawluf-eu mae. Nuinoeq dawqtawvluf yawf nae bae-awr kharmr-eu jeq siqjir luf-eu mae. Sanqpaq tiq ghaq guirmaf khav-awr guirdeuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Guirjaq aqda ghaqkhav-awr uqkhawr dzeur-ir ni maqmr nya-a. Guirdeuv-eu jeqmanq nya gar ghoe-awr ghaqler ma laer maqlmq nya-a. Jeqmanq khav-eu kawr-eu baqdanae yawqhar yawqha maqlanr dzeur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv-aq, yawf-anr yeu-eu tsawrhaq khawr-eu, yawf gaq gar ghoe-eu tsawrhaq-anr maqcaevler ni hawpir naeq-euq mae. Shir-eu lafkhoer kakhof naeq-awr, maef ngae suf ngae maqbi shir-a. Ngaeqghae khawpir-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr, aqdui-euq saflar noeqtmq-eu ma. Yawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr aqdui-euq ghoeduq pyeuf-eu mirnae, aqyawf lafkhoer laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir yawdaef aqjox-aer yadaef la laer toeqcae maeqnaeq laf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar or gar taf kuirtof maqciq anrni, yawhaiq jeq-anr yanr-awr can-awq. Noeqsiq noeqmawr nya-eu ghaq, yaqsiq tsawrganr-anr khawtsov taq-awr, dawrga ghaq mqdzer mirdzer-anr bafleur haw-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq zir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laeqhmq taq-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 11 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Kali-euq arnan ngae nan-euq gharduq shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-awr, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf ni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, nawr aqgar aqjeq yamr-eu nga laer maeqnaeq laf-eu tiqjeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq saevdzeuf daefdov le-eu garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu lafkhoer narkhaq geuf-eu gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu dawq ngaq dawq jav mae. Tiq, yawbae-euq dawq-aq, ngaq-euq daefzir-euq dawqpaeq duqpur aqjeq le, aqjeq-a. Nawr aqjeq-eu gharduq daefle, nawr uqduq aqjeq-anr tanqle. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 14 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr mr-awr, aqyawf nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr narkhaq geufni, aqyawf Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer Pawrluv khawf heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf jan-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer Kali jawrle ni maqaer, nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpaeq taqni maqaer, ngar guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq saevdzeuf aqjox-aer yaghae ta. Miqyaer-aq, ngar mr gar navmaqtser pyeuf gar haw-eu mae. Ngar aqsurghaq-anr durle. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, 23 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu nuima nanqyuni anr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 5 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, khoermirnae nawmaf laejae duidui-eu lafkhoer jan-eu jeq khoertav muiq-eu jaq-eu jeq bilanq lar-awq. Muiq-eu jaq-eu jeq khoertav yaqsiq tsawrganr bilanq lar-awq. Yaqsiq tsawrganr khoertav yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bilanq lar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq khoertav daqtser ov tser-eu jeq bilanq lar-awq. Daqtser ov tser-eu jeq khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bilanq lar-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq khoertav Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq bilanq lar-awq. Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq bilanq lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, aqdui loq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf heudeuq tiqbyan tiqlof anr nar, gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawmaf siqnya-eu jeq byanjaeq lar taef-a laer aer-eu mae. Yawmuiq-aer yanrzanr-aer yawdaef daef-awq. Nawr maeqnaeq tsovnaeq ngae khawf, yawmuiq-aer yanr-awq. Khoerdeuq-euq maeqnan yawmuiq-aer daef ghae-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-anr maqaer, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, kakhof naeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqdui aqsurghaq maqkaq, daef-eu yir heu lafkhoer aqjeq bifnya-eu le laer mae. Ngar Kalizaq armur gharduq aqjeq mrnya-eu nya. Aqsurghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu nya. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq-anr cawba naeq-eu gar khoer-aq, Kalizaq deuq loq-eu lof-aer tiqbyan ni cawba naeq-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Aqcawq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui lar nyani khawf jan-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 16 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr tserdov-eu ma. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yiflar-eu gharduq ngar nawmaf-anr tserdov taq-euq ma. Khoermirnae, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoer-awr, nawmaf Aqda Miqyaer-anr kharshar-eu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawmaf-anr bif taef-a laer, Yeqsur aqdui-anr khawf aertaq-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer dawqcaf dawqjawr mr-eu mawrkawr aqjeq-a. Aqdui Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr dawqcaf dawqjawr aqjeq yacaf aqjeq yajawr naeqla. Guiqlanq dawq aqsurghaq-anr maeqnaeq-eu tsaqla. Yawrshuv sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 15 lafkhoer, Yawrshuv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqyawf-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer iqnan noeqcaev-awq. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq maqsoq boftaq mir, mirkhanq-euq Miqyaer tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq-eu lof-aer, nawmaf ghae tanq nmr lor. Maqngeur nar, nymq-mr nawmaf jawrluf-eu mirkhanq heukhanq-anr jawrluf-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq-euq Miqyaer tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq nmr lor laer nawmaf noeqcaev-awq. Ngar khawr-eu ngaq-euq miqsawr yaq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr tanq ma laer Yawrshuv aernaeq-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar javla. Ngar aqgar jawr-awr, aqsurghaq naeq-aer daeftaf jawrtaf-awr cawqcawq taf-eu tsaqla. Ngar Kalizaq armur aqgeu mur naeq-aer gawfluf-eu nya. Heudeuq siqnya-awr mr-awq. Miqyaer nawq-anr ymq-mawf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, Daqbir-aq, aqyawf-euq tiqyir Miqyaer-euq nuikhanr mr-awr, aqyawf shir ngae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer bibaf panq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lmqbymr lafkhoer buq-ir-euq mae. Irsaqtav yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Maeqhu paw le-eu aryamq-anr nawr maqngaeq maqtmr ni jawr te laer ngeur nar, Yurdav tsawrhaq-anr ngaeqghae dan teq-eu jeq mq khoertav nae oe-awr, aqyawfmaf-anr kakhof taef-a. Aerkhawf, nawr ghaq yashir-awr, nawqda-euq cuif danq-ir taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq aernya nmr, heulof-aer ghae-eu aryamq arlawr-anr gardanr bicoeq-eu laer, nawq-anr Sanqpaq Miqyaq bipyeuf lar-euq maqsiq tawr laer, Mawqdaqkaer Irsaqtav-anr aernaeq-eu mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, mirtsaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer yawmuiq paq-aer hawluf-awr, aqyawf-anr sarjax yif-eu deuq-anr ghaq bif luf mae. Yawmuiq paq-aer maqsar noeq ni, khoerlof-aer mrlaeq-eu mirnae, iqnan nae ardanq bae-awr, maeqhu paw daef davlef ngae, nawr aqmyanluf guir yadeuv taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Haqnaqnir sanqpaq Aqsaq-anr aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar ghaqler ni noeqtsov taq-awr caevluf ma. Tiq ghaq tirghaq aqlaf nae tanqcae cae-eu bawq-iq ghaeluf ngae, ngar yawf ngaef yawqkuq-anr maqtanq. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq-aq, ngar daefluf-eu-aq, Kali gharduq ma. Shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer ngamaf yadaefluf-eu heu aernyaf maqnyeuv-eu shaqzanq heu-aq, maqsar caev nya gar keuvni huiq-eu mqmaq maqbyav yarzir yif-eu yawshaef khanqsaer-anr yanya ni laeqhmq taq gar dur-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu maqaer, yawzeu baw-eu maqaer, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawqnae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae nawr khoerdeuq-anr aertaq-awr, khoerdeuq pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir-euq arpyar aqjeq le? Nawr dawq heudeuq-anr juir taq-awr ymq nya nar, nawr yawdaef daef-eu laqkhaq caer-eu jeq byan taef-a. Tsawrhaqzaq garkawv aqjox-aer kawv khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr-anr uqduq duq ler-eu mae. Tsawrhaqzaq sarjax yif gar nuikhanr jav-awr, jaqmyawf zaq irsaqzaq maqtawq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq zirbaw zirya-awr, nuisar of-eu uqtaf, khanqlan khar maqya laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngamaf nuima huiqhuiq-aer ardzaeq maqaer, Miqyaer ngaq-anr gar bifnaeq laf-euq ardeuv khoerdeuv-anr taef-aer ngamaf mrluf-eu ma. Nawmaf aqyawf nae ngaq-anr bimr laf-euq ardeuv khoerdeuv-euq lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpyar daqtaq-eu lof-aer maqmr-eu tsawrhaq maqdaef-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir aqjox-aer mrmr-aer zir daef jir-euq nga. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni taef-aer mrmr-aer daef-awr zir daef jir-euq mae. Aqdui khawf daefzir-euq arpyar aqmyan bof-awr yawdaef daef-eu gharduq uqshoe narhaq-eu dawq khoer ngaq dawq-anr aqmyan aerkhof-eu laer te. Dawq khoer ngaq dawq hawr-eu yawdaef daef-eu arpyar aqjeq-a laer narhaq-eu ngaq jeq jav mae. Heu ngaq jeq heulof-aer mae. Miqyaer nawq-euq gharduq laeqhmq taq-euq arpyar jav mae. Nawq-euq daefzir yawdaef aqjox-aer yadaef-eu laer toeqmaeq taq-eu jav mae. Nawq-euq zir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laeqhmq taq-euq mae. Nawr aqgar aqjeq yamr-eu laer khawf laeqhmq taq-euq mae. Nawq-euq saevdzeuf daefdov lef-eu garma khawf laeqhmq taq-euq mae. Nawr nawq-euq daefzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq ngaq jeq jav mae. Daefzir dawqpaeq aqjeq-aq, nawq-euq saevdzeuf aqjox-aer yaghae ta. Nawq-euq daefzir aqjeq bif nya le. Nawq-euq daefzir lafkhoer dawqtsaf dawqjawr aqjeq le. Nawq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar jav le laer, heu ngaq jeq noeqtaq-awq. Taqngaer de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui tiqkawv lof-aer